Hari ini sapi berobat. Sakit apa dek? Batuk mangkak. Klinik ini ada di Poma teman-teman. Mas, bentar lagi nomor antrian 28 nih. Berarti Fatah Fatih masuk. Iya. Batuk mampet. Batuk mampetnya udah lama belum? Berapa hari? 5 hari ada ya? 2 hari. Udah 100. Nanti kalau ditanya dokter bilang apa? Berapa? Terus jawabnya apa tadi? Terima kasih. Batuk dokter, mama mampet. Kenapa lagi? Laper. Terus mau minta obat atau minta apa? Minta pizza dokter. Masih banyak minum. Masih banyak minyaknya. Apar, namanya apar. Apar singkatan apa? Alat pemadam ringan. Main apa deh? Mobil. Iya benar. Coklat. Dodol. Mana dodol? Iya benar. Susu kental manis. Kental manis deh. Nah itu. Ayam. Ayam. Goreng banyak yang banyak ini ayam goreng, tempe tahu, itu tempe, kue sirup iya selai burger wortel
bawah, bawah, bawah. Cuma gula. Nah itu nasi. Ini. Tuh nasi yang dikulik gitu. Oh makannya harus begitu. Nah, coba kalian. Nah, kakek tongkat. Nenek. Ih, nah, iya itu pakai rok kan, pakai kursi roda. Kita lihat yuk apa ini. Ini kalau mau melahirkan nih ibu hamil. Oh iya nih, periksa dulu itu menurut. Kalau ini melakukan aktivitas main pun ya. Terus ini tidak merokok ya. Ini makan sayur dan buah dan ikan loh. Ini menimbang balita setiap bulan di sini. Ini pakai kloset. Kayaknya di tempat yang bagus klosetnya yang bersih ya. Ini airnya air bersih. Nih mencuci tangan dengan air sabun. Jentik nyamuk. Oh minum ASI. Minum ASI.